Kindlasti kavatsen õhtusel tantsupeol osaleda. Tantsu meeldib tihtuda küll. Markus on väga kõva tantsulõvi. Millest te võistlema hakkate? Ranna Indiaka. Ma ei tea veel, mis kõrstil see mängitaksegi. Maadlus 2 tegelikult, lihtsalt sulepalliga. Kuidas sul seinal läks? Ma võitsin seinamees aja. Nagu võitsid? Võitsin, jah. Mis on siieni lemmik hetk? Ma arvan, suusas sprindi võit, ma arvan. Jah, see oli päris mingi. Kõik võidavad mingid asja. Kas annad ära? Ei anna ära! Aitäh sulle!